so ni mai ia to pe fatu o fer fani man ngalu do fatas fe ai ta ia lo tu no ia maua se manuia i lo malo tu no mo mato vala win fa manuia ta po inga se mato tu no manuia foi le fafo ma le fale lo tu no ne aso fe au mangalu wenga le li o mato talo le li o au mato se fa le tono lo Palemene yo luma tamai mato talo ia lofa fa mangalo ela lava Yesu Kristo lo mato li mo mato faola amen. O te whasisila atu a amtani neta o manga whona wao whaitu la whono. Ia, me ne teimi whawheloa ia tuai le pa ia ma le mamalu tātou maota. Pio lau whionga te maitai Palemene whapea foi le sui Palemene ma le ainga kapineta. Whapea foi le tu o malu i tō whionga i minsta lango. Ia whapea foi le tu o malu lau whionga sui te tai. Ia whapea foi sui malu umo le tātou maota. Whamalo soi fua. Whapea foi le langi mama fa tai langa leo le tua te manuia mai lo to soi fu fa wa tato nga ruenga mo ne yaso me le ma lo on sai fa tai fo lo tele tai fo fa to ma se fo tato fe au mo tute nga ruenga sai nafi ya me se fo inisio fe au wala va lo to wala wina me le fa ma lo fa tai mo ne tai au mo tato nga ruenga tu inato ripoti committee fa Palemene mo mo pe Palemene lua filosul lua pa lua filosul tolu numero sumleiva le poter komite tu pe maua ma tu pe tongi le pe Palemene lua filosfulu pa lua filosul tasi numero su fitu mal pe Palemene lua filosul tasi lu olo lua numero no sul lua le poter falta sanga fala tongo en siwa tau soifua Samoa mo tau sanga fal tu pe lua suluiva lua filosfulu mal lua filosfulu lua filosul tasi lua pe Palemene lua filosul lua pa lua filosul tolu numero lua sfulu li poter komite tu pe maua tu pe tongi pe Palemene lua filosfulu pa lua filosul tasi numero selau mal fitu mal pe Palemene lua filosul tasi pa lua filosul lua numero fasfu tolu li poter falta sanga al kampanio pulenga al fa putunga tu pe teu fa fainga luenga ma venga tau se Samoa mo tau sanga fal tu pe lua fluiva lua filosfulu ma le lua filosfulu lua filosutasi tolu pe Palemene lua filosfulu lua pa lua filosfulu tolu numero lua sfultasi li poti el komite tu pe maua ma tu pe tongi i le pe Palemene lua filosfulu pa lua filosutasi numero se lautol fitu li poti fal tau sanga al matanga luengo tupe pol tau sanga fal tupe lua fisfulu iva lua filosfulu fa pe Palemene lua filosul lua pa lua filosul tolu numero lua sfulu lua li poter komite tu pe maua tu pe tongi li pe Palemene lua filosfulu lua filosul tasi numero selau mal pe Palemene lua filosul tasi lua filosul lua numero lua sfulu lua li poter fal tau sanga al pulenga tu pe fa malo Samoa o tau sanga fal tu pe lua filosul iva lua filosfulu mal lua filosfulu lua filosul tasi mal lima pe Palemene lua filosul lua pa lua filosul tolu numero lua sfulu tolu li poter komite tu pe maua ma tu pe tongi li pe Palemene lua filosfulu pa lua filosul tasi numero selau mal fa mal pe Palemene lua filosul tasi lua filosfulu lua numero tolu su fitu li poter fal tau sanga al fal tupe o atina a Samoa mo tau sanga fal tupe lua suiva lua filosfulu mal lua filosfulu lua filosul tasi mal fa lo fiong ngā ruenga le aso, i roi longa o li pote komiti wha Palemene. Pi lua olua tolu numero tasi, li pote komiti sue wha pitoa al Palemene, i le pi lua olua tasi, lua numero tolu sfuma le ono. Li pote o taunu unga o susuenga, wha tau mta upu na la ngā, e loia sili winga i tau unga wha vae, lua o, matula fono whanua masuafa lua o. Fe lafo inga wha awau, aso fono lon tolu.
E tolpo fe la flafoinga ila son nafi ua mai sa no sus fono mai maunga numero tolu. Ia ai o te le tu natu le ava no e seisi sus fono sa noa ia na alfa manatu lava no foa i o tatu teimi fatapulaina o na 15 minute ma o tonu na 15 minute e lava matatoe fa ali foi lo finangalo anga isao i tatu lipoti o lo iluma ne o tatu Palemene. Ia mai e manatua foi e sulu malu o tatu fa au ila vea e tonu lava o lo 15 minute. O le ala na le alfa manatu tupea na ia tatu i tau sirafia ia mafua foi e tatu ngā ruenga ia e fatino me leo le fasisilanga le an foa male ngā whaaloalo. Ia le avnone mustasio sui fi saunoa. Ia lewa me te watu lewa tu le masuio le whanga whasela. Ia e mole atu whaftai tele i lau whionga le whonga le whono. Mole avanoa nei usu ngā whono. Ia e tu sai ma nei mata upua ta tia i lau lau a whono. O te mo e whata alofa i le pai e whata wha le maota. I le whio lau whionga i le whonga le whono. Whio fo i lau whionga i le tai le maota. Lau whionga i le tamai tai Palemia. A whio fo i ali ma tamai tai o le kapeneta. Ia whatalo whatu fo i le a whio min salang lango. Liu le lai tu o le malu. Whatalo whatu i lau whionga le suita i ta. Whapea whai pule o le Palemene. Whatalo whatu fo i le pulisili. Ma le mamalu o le ofisa o le fono. Whatalo whai le sunga loia sili. Malona so atau. Mai se o whaululunga mtanga luenga. E un whaion tātou mo le mawina le nei aso. Ia ele whaangaloina ful whatalo whatu i le tapua inga leo le malo malo masiofo. A pele sui o le fono le sui tofia malo whalitua. Whatalo whatu fo i le whamsinu sili malo ofisa o whamsinonga. Ia ai le mwhaio na ngalo. Le au whai ngalo nga tutofi le atua. I so o se tafa o lo whapeo na ngalo lue ai. Ai mai se o tono se o tātou atunu. Ia. Loi tu malo e. Whanga whalea se la. Ia ai mai se o. Ni se o tāpua i mai atunu i whafo. Ia tāpua i mai se i whaia se tātou sao. Pa o le moli whaftai tele le tātou i tu malo o nole. Teu te wina ole, tātou tu malo, ia tasi le whailonga i loaile, tō wanganga i whamana tuina o leon tu skul tau sanga. Ia eo fo le tātou wafele na mai le 5 su tasi afe, ia lewa umalawa na whaasoa atu ia tātou. E ui ai na, ia ai, na lava sa i fotonu alfu ini ula palapa. Ia ai, mo le whaasawina o lo taimi, ia o lea la o lo le tūlanga e peo na iaile tā upua, tā tia ruma mea. O le tūlanga tonua iaile, ne yaso le whangasolonga, ia o le tā upua e peo na tā tia nei ruma mea, ia o le fono whawai, ia ato ai foi, ma le suafa ia i whanua ma suafa fio o Iesu whamtalanga. E mua na moli lau whaftai tele i le komiti lau o whionga le tai fono, le sui tai fono, ai mai se o sui na whiria mai le fui ea vea ma e iloina le neim tau. E il teltonunga o matua malie ato toa le whalongo.
Alo lava sui tu sai ma le lipoti. O tō ta pena whawhawhine tō anga. Le ai se me tasi e le yo o iai le sa ililinga. E iai foi le teltonunga. O tātou komiti nei. Komiti ana fili mai. I lunga o tūlanga e whaatino le ngā luenga ma le whamaoni. Ma le ami o tonu. O te mana tua ai. I lo ulava sui na wawea ma komiti. O te amai ale. Tusi lea Ioane mua e non tau pe tolu fai upa iwa. Whapea mai, o i lato uma o e ua whanau mai lea tua. Lato te le whaia leanga sala. Walo tu mau tonu ia te lato ulo na winga. E le ma whai whai o leanga sala. Wa ua whanau mai lato lea tua. O le mele i loa le whanau lea tua. Ma le whanau wale ti Apollo. O i lato uma o e le whai lea meo tonu. E le mai lea tua i lato. A toa mai le alo lofa o lato uso. Io le nganga le e komiti na ia whaatino ia lato ngā luenga. Te tonu fo el whaatinonga ato toa lea wa malama le lei na wa whaitau i el tusi lea. Na sue umai, mai ilo umai, e sa moni mau. Hei whailo tel tonunga, komiti nei e komiti whaapitoa. O ai lava ni se mana o mia e amai e moli mau. E ai al malo si anga o komiti e amai ai. Ia whamaro whaaftail ngā luenga. Ai se o wo atu il tūlanga le au. O le whaata malape. O le upua lea e pe fōlinga e tau tata iai le tangata pe a whai o iei se mea o se. Whata mala. O lape. Au te tali tonu o i tuai ngā whamatalanga ia e. E le mau ai se nofo le lei. Au a foi a pipi o a masisipa. Le whaatinonga o mea uma. E le taunu uai se taunu unga le lei. Masona whai unga. O na whaatusa lo le se whale foi le. E le lei le whaingo le whawai. E a mata mai ai le whawai. Le whausia ino le tino le whale. E le whetau ia. A e mau ala i lunga i apa. E olo i lunga i taime atu ai. E matuale e tala whea ngai lava ia lavai. Ia ua sa o ilole upo e whai le matua o whaiva ma le whaalwha o lato ainga salmalama. E tāmata si lale anga YouTube. A e popo e mātu ngalu le tau whale mau. Na nei salau to uto le whalta. O na le tau le o lau o le wha moe moe. O le whai upo e. Whai upo wha se fulu pui wha. O lea ua mōli mauina le ofisa e ala il sa ilinga al komisi. O le upo alea o lea sa au mai e whapea le presidente. Ave ese loa. Ia ave ese loa le vaenga lea. Ai o te tali tonu. O le vaenga tonu lea e tā ua il tulafono. E lima taitaina ma wha ton folau ai le ame o tonu il tulafono. Ina ia launga ta sia uma tangata uma. E sulu whai atu. Ia lato mata upu. O le fwe tā ua whai. O le ono se fulu na pāsia el komiti. O le mea le nā e tau na iai. O le ono se fulu ma le lua se fulu ma le tasi. O le pe fōringa e. E whaalua whe sasi ai le komiti. Ia e maise. O le pole ngā alo sui o le ua mae au na. O na pāsi atu i tonu o le Palemene.
A toi fo ia I lunga. I le whata mala. Ma le lape. O le fesiri. O le a se tūlanga le lei. E tūlai mai le whata mala. E mau ai se ai. Ai whape whea le anga I luma. Tupulanga lalwa oa e maise. O e olo tau mawhai a ngai mai le maotali nei. A whai a o le whainga leo le aiai. Le whata mala ma se se. Ai whaalua ia whapea e talwhea ngai. E o fo I le tūlanga o lape. E whei e taungo fie ale upu. A o le whaati nonga. O le matua le tai o le talwhea ngai. E matua le a mi o tonu. Pe a whai o le a alua ia I le tūlanga e leo. E leo sanga tonu le whaati nonga. O nei tūla whono. Pe a tō manatu iai. E ia le upu foi lele. E pei ole, upu lea e masani o na tau e palauri. E le aia se tau tai na te toe so sofa le whaalao le tai ao. Io e, wai le poto. Wai le ata mai e mwhai o na ia toe so sofa ina le whaiunga uma o na whaatino le Palemene. Na o mea le whale tonu e iai o le lea me o tonu. O te tā ua e au o le poto lea. Lea ua tau mawhai e a mai. E siri atu. I lo le ata mai o whaipule. O I nei e ma ape ai me uma. Ma ape I lunga o le tūlanga o lea ua velo aso i ai le tunu. Sui ma malu. Mai tū malo. Talofa. Talofa. A whai tātou te o, wha sipa I whapea. E le taitai o le manuia. Le anga e mōri maule whata o te ono I lon whai upo e suru ono. O mea nei e ono wa ino sia e le ali. O lona fitu foi. Ua matua ino sia ia. O mata whasi e sia. O le laulau whai wa pelo. O lima wa saal toto o le sala. O le loto o mana tunatu I tonga fiti leanga. O vai wa tele vavave on tau fituri I le leanga. O le moli mau pelo ma le tau tala I mea pelo. Ma le na te whaatupu ma se inga yuso. Le ala le bevesi ai. Whaatupu ma se inga yuso. Ia, o le fautuanga na le whiong pa ia le atua. O ai wha mua le whionga le pa ia le atua. Lua ai tu la fontu mau. Ai ao la ina whaima awale. Tau whaifole sau mal tuspa ia. Whele le whalala I le ai. Tua whaitau le lei ma manino iai. Kau whang whtalai. Sina me fia. Vaenga malu lua. Le mea na tau na iai. Ele o sau mal tuspa ia. E tau lau mai a. Te tūlai mai le. Ia verse. Ya, se tūlai mai le. Sui ma malu le po le asana. Sosoani launga. Te le I whalave lave ai le. Launga matango fia le sui lea. Ea ai pe ua sai mai foi ma fa mai ele se se fala la ele mai umalo tu la fona tu mau tu spaia lo o le misita tu la fon fa vai le sa mai o tu spaia tu la fon fa vai tu a o le tu la fon tu mau me na so soania tu fa ma ma so sa hello mo le nga fa ftaile le we tu tala no it fa ila mi ton o le mauna launga le vai monga nafi ia tu tumu I tātou I fua o le anu tonu. O nā whangia mai leo le atua. Ia pio le nganga nai tu soania tu langa le misile. E misile le mea au tu o le Palemene nei o le tātou whaavai. Ia pio le nganga nai tu soania tuaile. Ia le wa maua whil ngalo si no maru. Ia wa eri ta wa whai a le wa tūlai mai. Ia ai ono le sa ua tuspa ia nafi. Ia o le whautuanga tātou mauta. Ia ai. Fa wau le saunanga se mat. Ua whionga le whangwhitalai.
Ia, se o sai mai fasau ino lo tenga. Tua tua no. Sui Fa fasau la fiona fong fitalai mole. Fala taima. Sam Mole fasau ino te miore. Lo usa fai pule. E le mole atu fa fitai. Le mai tau atu e au ngā tele lau fa manatu tu spa ia ni tai au. Ma o se fa manatu le te fa manatu ar to vai nga mana malo. Ai fa fitai. Alo whawhtai. Lau whionga. Ia, whau sau noa. Te le tali atu lea ngai te ua. Whau au lau sau noa. A whai nai te la mona e tāua. Ai a whai au nai te la veai. Ia o le pelua na. Oa o le pelua le amio tonu e alu i luma. La vea sa utua la vea. Ai whamalua tu la usui. Usfono mai maunga. Ia le anga o e leiso tofi a wao. Ai o le tusi lea. Peona e tā ua. Standing orders. Le ua iei umai tonu man whaavai. Le fo iei tonu male. Sina mea sa soani atu langa e. Ni te iwa abse se le i wha maunga. E umalo le tu spaia. O le whaavai le o le malo tu jotas. La tu lola i mea tu la fon tu maulea. Lon tonu. Ai wha sao lau sau noanga. O le kalesene katoliko. E le ta ua mātou o awao. O ti at o le mea o le ta yala sinia e ila le faipule lea o le au na fa wina le atua e pele nganga na e vatu e la fionga e ni te ua e fa la mai le wa a ta yala sinia ne katoliko le wa tangi maria wa sau le lo fofonga le mala mai ta yala sinia la ne e kalesia ma lo fa la fionga tala ai o le nganga na le te misile le fa vai on malo tu jotas le na sawa tu spaia e o solo le mele e ta u le mele ne misi ati oi na so sonia tu le suis fo alo waftai le ta yala sinia ia o katoliko ta yala sinia le fa wa so so mai e tonu e lango foi la sunga la wa o le fa vai na o Samoa va tu lo fionga le fon fitalai al fa vai le Palemene e tau te sava vali ai tu langa pe ona yai o te lo ana o se ti a kono le si nia pe ona e taua e te le e tonu al motal ne não foi uma te fi le sina bala le fi fa sa tau si lo o le fa mai le fa vai il Palemene o il Palemene ni usila o le Palemene Samoa le fa vai le Samoa sina mea ia langa le pe ele o di fa fina ngalo sui ele me taua le o le fa vai le tu solta tu spaia le tonu le Palemene matato ale fa mai na Palemene o Palemene ai nei. Palemene fast. Ia. Ia le la nganga na Palemene Samoa ma lo falalo lo fio na fustrai. Ia ole. Ia. Se tu la melo fio. Fustai le ile se nganga e fi fala bela vele. E panga le alu nei tai au. La ngai se panga na fa fo aveta al panga o le van fo foti. Ai mari li sui tu ro me se fai tato ti fa fo. E fa solo tato ngalvengo le alu tato tempi. Io me fona so sonia tu le sulo sa noa. Ia o mea o fa pena lava le va ia lo to tuli tatu temi su 5 minute. Fa wa lo sa noa o ne te yala le sa no esu mat. La o fionga fon ftai fa ftai tele lava. Tai mole ia fa ftai foi mole. Ia tu ia ta me fai tu. Ai sei fa u matu la unga fanga fale se la. E pe o le anga tonu ana o le tau vatu ai se tau ina ia tatou a puti le mamalu al Palemene o lau vai wa fa solo ina solo falute ai sia wa le nga tasi il futia ma le umele il tulanga pe ona yai ia te ua ia le mātou vaenga. O te tali tonu a u le mātou tai wai whamau. E ami o tonu. Fautuanga fo i lea. Na ia sava vali i le ami o tonu. Fai le ami o tonu o le tua. Ia, pau lea. O te manatu fo i... Ma sa noanga o mai fo lo tepi. O vai atua le wa amatana e sa hauni e. Ia. Le po ia o le mauta ia a fai o pa o papa se fa matalanga le fanga fale asela ia tu il tuo le manu e alu e pel vau se o tu maloe ole
sao le nao o le tatou I tu malo. E atoa anga e teu fa le le tatou e loa I fafole. Ia le o le loto. A le teunga fia fo I tangata e o atu iai. Ia manuia tele le la o fionga le fontalai. No. Manuia le la o fionga le tamaitai Palemene. Manuia fo ia le fa pe fo ia swimming star. Ia a ole li poti nei. E lua se lau pasene lau lango. Ile li poti. Ale komiti nei tai fono sui tai fono mal komiti. O to te vai e fa tino to tute. Oi foi seni uma. Ia fa pasia le meu levo no alu aso to nga luei. Ia manuia fono. Ia malo fa tai, malo fot fa so, lo fionga su malo mai fanga fa la se la. Ia fa tai mo lo sao, tato di poti. Ia ma te tu lewa tu lai mai su malo mai fa la te numero fa. Tu e ale. Ia lo wa no ne. Fa tai lo fionga il fon talai. Maua se avano ne usunga fono e. For si ai se tautuanga sai o le li poti il komisi wa Palemene o Palemene le taiao. Ia maua tatou iei whaatasi ma lau fionga I lumo le tua le nei taiao. Le whane ina o lona swafa pa ia. Tatou talo le tua ina ia lofangia Palemene o Samoa ma ona upawhai o malo. Malo whaftai lau fionga, malo fo ili whatotoa. Whaftai fo ili tatou tei o tatou Fonotaga I le whengofia lau ngā luenga. E mei se fo I o le mae o sui fono nei pae inga lon sufitu I tele o tau manga o tatou Fonotaga. E o lau tau mwhaia e munmulta ia lau whatonunga ina ia anga I pēa I tatou mtaupu. I tau whatfoi lau fionga I le mai te Palemene ma hau ta wha. Fionga I li mai tai minister kabinete pe foi nai tu fionga minister lango. Pa ia le tapua inga whaururunga mtanga luenga. Pa ia whal malo, pa ia whal atunu, pa ia whal tala lelei wal tapua inga Samoa. Ia malo whaftai o tatou mawal ni tai au whau leanga lelei o tatou mtai sili langi. Ia, lau fionga whangtalai, whaftai, o wholofa atu I le mātou vāenga nei, fionga sui tai tai. E whapea fo Isus whono malu umal Palemene. Lau fionga whangtalai. O le tula whono nei. Tasi nei tula whono sa matua lau alunga ai ftena inga whinangalo le tunu. E o a fo ia lii matamai ta iloia. Na matua ftena ia o lato whinangalo. Il tula fono nei. Le foi wa sao noa manino le fionga te mai tai Palemene. Il maota lei mal fa fonga Samoa. O le tula fono le o le sa vali se ai. Ma tasi nei tula fono o lo iai le ana vatau al vainga fa fai el fa tua le tua Samoa tasi. A fai tu lai mai e pulel malo. Tauna esel tula fono le. Lau fionga al fontalai. Wai luma mea al Palemene le li poti al komiti. Mai whaftai atu lau fionga te fono ma le komiti sa iloiloilo neim ta upu. Wa o whaitau fo I le li poti a toa lava. I moli mau tu fonga sa iluma o le komiti. Mai e moni a le sa ililinga al komiti tele o tulanga na le alimai le fesuia inga. Ma le ese o kopi. Ese el kopi na tau au na pasi al Palemene. Ese le kopi na tui natu e sainiele au malo al malo. Ese foi el kopi ngai lunga o ta whenga o penga te whailangi ale official fono. O le foi wai luma mea le li poti ai ale official fono. O le whaata mala o le official fono tu poil mele. E le ai la se se o Palemene le mta upu nei. Tua le ai, lava metas.
o lape mai tonu au nanga tanga luenga. Me tasi le tu tau sila yai. Ele ngata el minsta au faululunga tanga luenga te tasi tato malo. Ina ia awane I lape lapea ni mta upe fai ngā whanoina el Palemene nei. Nana o nei e whai kwai kako kula whongo leise si mwhaina na suia. E whau atu nei e koe sui fo nei. Au whianga le whontalai. O lawa ngai saolo il whautuanga. O le whautuanga le wa mai el komiti. Ina ia whaasolo muli tula whono. A whaalau teleina. O lono winga. E whaalea ngaina. E mawhai el Palemene nei na whaalea ngaina se lafo. E whaatu is a simple majority e whai el mele. E tali aile whautuanga le ale. E matua le mawhai matua le mawhai lawa. Nanga lea fia whawai. Ai ao voi na teu whawai. E se e atu le komiti. E ilo ilonga se mta upe a mai le kapineta. E iwa sfuluaso. Tali poti mai le po asu inga le whawai mna omia. Ona wa aile iei ma ta fono nei masui mamalo le Palemene. O lau whautuanga la le sui a whai pule leo whaleata no melfa. E tutu atu I lau whianga I mai tai Palemia ma kapineta. A whai e whina ngalo ina ia atangia manino mai tūlanga o mea tonu a sa pāsia le Palemene tūla whono nei. Ta oto atu kapineta to e mais teu te unga. A whai foi leo nā au tō man nā o loa e whaalea ngā ina tūla whono lea. To e au mai kapineta steu te unga. Ina ia solo ia le tūla whono lea. Ma ia pālo te ina le maota le maua lua vai tolu. Whaalea ngā ina le tūla whono lea tu sai ana watau. Me la le le tapo tai au tapo inga Samoa ma le whaafonga tapo mai le tatu atnu. O le sao na nei tu malo. Lau whionga tu mai tai Palemia o lofa mōli pōna mo lau whainga malo. Awani o tato whaitu la whono ai toi soli tu la whono. E a whai nei o tato tofi whai pule. E le ma whai me lea e whai mai e le komiti lea ma le whautuanga leo a mai e whaasolo solo muli tu la whongo pe tispo, ia kau tispo, so lewe kia I lapisi. Ia, lau whionga fo talai o leo ke mak whewa umalu kaimi. Tai. Moli atu momonga alofa. Tapua inga se o tu malo, whaleata numel wha. Ia, malo lawa tapua. Taftai foi. Tato whamna tuina o le. Ono sulta usanga o le tato tuto tasi. Ia, malo lawa whaftai. Awal pole tato komiti. E ui anga whake ngai kako kumalo komiki. Leo whamai le mi skalela, le skala kako komiki. E maua mei whamanuanga I matato ngā lue whatasi man malo. Manguia kele tai au whanouso Samoa. Manuia tapo inga le nu. So e fua manuia ni tai au whaftai. Whianga whangtalai pe mo se avanoile. Nei tu malo. Ua mai alo teimi lau whionga sui mamaru. Yo le vai ngā walu lua whau I la vea lau whionga le. I launga le na umanei. Ia, o leo mai ua whaai uman sao noanga sui mamaru. E le whai to tari me o leo whai uman sao noanga. Ai, whina ngalo mari e sui o leo wha ngā solo tato ngā luanga. Ua o lawa no le pata I tūpai runga. Lau whionga whangtalai. E ke kalok se I whai me, o lan mele mga oile sui leo vai maunga. Ia. E ui ana wa umala o launga se I pēa kusai malo whina ngā. Ia, lele, o la atua o lau koe whakanga mai ale lau. Ia, ok. Ia whai o lan mele kunga. Ia. Salo e vai maunga ma whaleata e whialwhani. Ai o lau whasili I le sui leo whaleata. Na e tā ua o le anawatau lea le lava ainga le na whaamawai ai le Palemia. Ina I o mailo whaaseo le mbuli. Lona winga o le whaatau nuu a le anawatau lea na valo ia a tau nuu mai tonu toi whaaseo le mbuli le tūla whono lea. Wanena e saunoa o le vaenga le nei o tūla whono na whaalau I loa le laitu. Lea ua umale si vaenga o le la whonga whaiwhi au. A lea lana e tā ua nei tai au. O lesi le anawatau a tūlai mai. Lona winga o lea ua amai e tonu le maota le nei. Le na vatau le na mana o faso le muri tu la fun pe o le fa wi la vea na ile nang le sa ta o le sa no ngale
Ala fionga. Le se sa mo. talai. Se fa pea o pola le mele. Ya ko fe sini fo yo la o mo sa ngole ko mai kai palmia o le tula fono le nga sa valis. O le tula fono fo ile a kula e mela ko fenga malo. O kalinga. Manguia. Ia atonu family ina fina. O fionga pe. Le o tali malama ia. O fionga pe mo se avanori fa toale. Sui o faleata no tu mole avanori. Sui de. O fionga fa talai po. E malia lo fionga fo tale o mo lo ke e kaun ko e kania ku. Panga solo ta manga ta Maria sui o salenga la ngalewa fa o mai sui malu. O le fa to tali mai se sim ta upu. Ia ai tu le mai le sui malu mai le pata tu pairunga ia. Ia fa. Tai le fionga fo talai. O mo se avano le sui o us fono ale pata tu pairunga. Ie fai atu ai foi se manatu ie tu sai mali o fatu i lau fionga fong ftlai mai se foi o le lai tu sta lango lango sui tai foi mal nei tu fai pule uma o le mota patalo fatu foi fa fonga anga Samoa yo na tu langa fa lupe mai se o tu malo ale pata tu pa ilunga la tu fu yo nei Samoa mai se foi la tu fa fonga mai fafo ia la o fionga o le ata mo fai e anga i pea se vai fo nei tu malo ia anga i sa li poti o lea ua uma fo le tele o saunoanga io te loa fo e tanga tutusa i pe o saunoanga lo uso fai pule mai faleata merfa ia tanga tutusa lava tu langa lea ai anga i sa o li poti ona ia vaenga ia telefone fisili ale nei tu malo anga i li poti fa mo pole ta ua tu langa lea saunoa tai fono al komiti saunoanga mautu ale asa mai ele ai se atotoa pe tu langa lea e pe e tau lai ai le anganga o se manatu le nei tu malo o tu langa le longa winga e lai fa matala mai ele sasi pi fo ona tu lai mai ana nafsi la pio la unga ia lo uso fai pule mai palauli ia wala ti ole na pasi atu le note le e minsta ia e to fa tu le la fo fa sao io tu langa ia la ti ole fa to fa sao i to tono le tos fulu tu la ia pe ole li poti le ia tos fulu aso ia ina fa sao ai pe ole mea ole e tawanga isi famtalanga o le tu langa le au mai le li poti o lo ia le fautuanga lua ia fai se tu la fono legislation act e clarify ai le mea ta o le suinga fa le officer ma le suinga fa taulo minga po le clerical ma le typographical errors e ia se vai ngor nei tu malo tasi o mea o le tonu o le tu la fongo tu mau tas ia ile malo si anga o fai lautusi fatino ai me ia tonu so se tu la fongo e tu sa lava po o pasia le Palemene a lo ia ile malo si anga le fai lautusi o le fono e fatino ai vai ngai o le foi mau ai sau no anga na nafi ai le a o le esui au mai ineile e ilo te nunga o le nganga le ole tu la fo tu mau tasi e ia me fo ia fa te tainga ele au misile o le tu ilu mo le la au tu itua a fa ese fa upunga le a to yo so le si e tu ane le la wino wale le le pe o va nga io te lo va nga la iki e nga lu e lo ofisa e fa sa o ele o se me ko e ka au mai ile ma o ka nei ai ka ua le fa kuanga le lua o nga ole ka u ke so tai tu langa le ma le fa tuanga fa o le au mai e fa upunga e mautinoa e le komiti e matua solia le tu la fono e pe yo fa upunga yo lo mai fa tuanga e fesilingia e lo sui ma nei te ua va uma lo taimi
tulanga nei tu malo. Lo fionga le fonga tala. Ya. Mai sui malu sei. E popo sidi no Mista fionga. malu. Aftai mo la no. Tai foi le fionga le fai pule mo le non fina ngalo. Ai mai tau atu anga ilonga fina ngalo i le mea lava le o le lape ma singa. Ala foi afside tu la vala fionga i le fai pule. Il swinga le na sui ai nei le fa vai. O lalo si le fia o se lape. E au noa ma le lua vai todo o Palemene. E siri ngalo fionga. Tak baru sana. Faafetai atonu e anga ia tuawa tali tulanga le pe a aluatu folsanga ole tulanga le ai ole tulai ole nei tumalo e te ena li poti al komiti ona e te le lava se fis ia fesili ale tumalo ma olo iai foi tono li poti ane al komiti mea se fo mea se mautino ala tono e fesili ngia foi la le tumalo nei pe talia le Palemene nei li poti alau iai mese e ole mela le ata te leilua pe typos pe ni mea tau Ma dia sui sei tu atu la no le fala sa. o tele fo ile o lai ai mesese e rei o le avanoa le e au mai ai al fa pe mai o lai ai mesese ma le tali o e a fa pe le tali li pote o finangalo le o sui ai asa no mai loa e ai mesese la e tutun e rei ale mai fo e ma fa mau mau e fa na tali atu e tato komiti aftai Ia te lolo mau mai sui malu le sa no al parmia. ia La ngale ta ua mese o ngal komiti pe ano tono fo na fi komiti o le Palemene. A fa e ni mese e no fo mau fa lo mai lo temine. Le fa fon atu. Faafetai ina o fionga ia la lola fa mua tu el tali le fionga te mai tai Palemia ia tam foi foi le famni tuale fa fisili fo ia le fionga le minsa o mea se o lo iai a minute fa mau al komiti e le o mai uma minute ana o minute a le fa ataltanoanga fa atolu le o mori mau le ofisa o na iai tu langa ina fa mau ia o te iloa ele se typo po se tu langa se taulo minga o te iloa ni clerical po secretarial errors po vaenga ia tau fa monga pea se o tam fai su atu alo ia tono minute la loa le attachment longo lua fa mole o ngai e kulanga nga e sa uai ua ko avalu ko miki anga ko fiku ko miki sa ko fiam pasi e ko o Palemene ngai ia anga la ua ko vai aku ia ngau ko avalu ua pe ua ia ko e au kirkiro pe ia ma sila nge kulanga nga Lau fionga le fonftalai. O koe siri aku lava le sui mamalu. O le ua manino lau te ena le reporti ro au mai edwhina ngā lau komiti. Sira e tūlanga le ua sui edwha vai. O longa winga lai ke enga le whinga ngā lau ngā komiti. Sa ili po ai ua sui edwha vai e le au mai e kongo le Palemene. E o siri na. Ia, salo le wa mau mai sui malu. Faafetai Ngal pango la mese de. Ngal kasi la mese nga mama. e kere foi ai si typos me va penga ar mele ka wa e ko fisili al minska o le kulanga fu ile o le swing or fa vai o le swing or fa vai nga pasia e ko ngol Palemene ngai Ia, ai o le kulanga le nga ia ko swing ai le au mai pe nga mai lipoki o swing ai le ale nga va ku si fam kalanga clarification po mea e ka o clerical po secretarial errors po mea e lengi typo a mea nga la le mai foi fa kuanga fai se kula fongo te kula mai pele. fai vai nga ia fa mangingo fa malam lam To e mana fo Lau mesta. fionga fonftalai o ke kau mai kau aku e lost le sui. E li pokida. Ale manino. Le suinga le fa pea. E ku iesi foi upu le e vanga ngā le approval ale preskengi. Kasi mea ngā o le whaavai le ngā sui. E le sui ai ko kongo kako a Palemene. O ke ropo o e kau mamalama i e vaenga nā
Ia, te loe, le wa whamani no atu, nei mo pelo fina ngalo lau fionga sui mamalu. O le mele tau whamani minsta, o na la sa, ese le whaavaya na sui atu le Palemene, ese le mena sui tua, pio le winga tonu na, Whaftai, o ia, lea pe mamla mai fo sui mamalu. o lea manino le iai le sui o ale patai tupa i lunga. A tūlanga lea pe o na avatuai se whaafesili. O nai suinga atou sila fo i meli ma le anganga lai au mai ai. O le tele fo e tūla fono tuai o whanua masuafa. E iai ale whaswhai upwhapea. Ma o lea fo i iai whautuanga. A sila fo i mea ngā whasilingi ai, lo ia sili, ia o le whailau kusi o le JSC, ia whapea fo i iai. La kou ia le iai le anga waa ma le poko whaapikoa i me kau kula fongo. O pēlau i ngāre kau anga ia kui ai. O loa au mai ei se ngā se whaukuanga la au mai. E wheso soangi. E rei whapea ngā sawase si whafo sui. Ngā au mai kong o le afoi, whailau kusi. O le fongo. I ngā ia konsira vaenga ia mo le keunga. O ngā ia kan konga ngei kumalo. O whainga o kula fongo. O le ia i la kou fwoi poko whapikoa, o la kou profession ia. E ia fwoi upu. Ia o lainga mwailinga. E wheso o ka ia i lesi whai upu ilunga. Ma lesi whai upu ilalo. E pia o kulanga ngā o le whai kaun whai se kula fongo. Ia more practical. E ma whai ngā whaakingo fo i lele. I kulanga re. Ia, ma lia sui se i totua noa le. O le anganga lava le o le tātou fono, o le tātou fsosoania. O le lava apa atu. A whai o ni suinga ua toi manatu le perestene whai. E le whai alai whafoi. O le mena ton whasao. E whai to tonu i. Ai le mana o lo i e whai. Ali whalo whai whafoi o le whai lau tusi le fono. Ma ave ia i o le aul malo tu saini. O le nganga le nā le tau o watu. E le whai ai whafoi o. E whai to tonu al Palemene le suinga o le whaavai i le rua vai tonu. Ia e pese mea noa ia o tolu tau whai mai. A whai na whai suia ia le o. E le whape na whautu la fono le tunu. O le ana leo sosoni atu, o te whaalongo ia lea, na se ilo manatu. Sa ngā tonu mai lau whaalongo leo te sosoni atu. E awa atu le sui, langa lea e whaamanga la maa. Yo, le ngangana na. Ia, hiu. Lau whionga le whongwhitalai o na uta uolo ngoa. Ai, langa o le Minister of Office of Atoang. E le aluan tūlafono, alu tano atu tūlafono, mana ngā whaaloaro. No, whionga le whongwhitalai. Simta upuasia e. Sa mai son saunanga sui malu mari patai tupai nunga. O le tunanga le fifa mal malama no le mektono lipoti. Esfutasi a suinga sa langa mai wapa u. Prestene. E valu suinga ia antadia le ofisa o mai le ofisa sao. E tau na fatino. Le fai mai le ofisa. Le nā ua whai ei suinga o nei sa o le prestene e le whi au tai le whaperetania pa le wha Samoa. Nā nā antalia, ai tolu ia suinga. E ni italia ina o na whaisi ese mai le mele anta pāsi al Palemene. A mo peila o mo isi nai suinga ia a mai. Ia. E po tūlanga mo whai upu o le numera. O le. Sui le ono iwa i le valtasi. O le Lo mai le iwa whae laro se lau man wha. O le. Sui le upu sui prestene i le upu prestene langolango. O e langolango i opo e whau i la vele sauranga su. Te whau i la vele o fiong. E pera o so soangia tu langa mo me fi ma malam. Lau sauranga lau. Whau lau sauranga le sui mat. Ia whaftai. Ia tono leua saunoa tu fo i le sui te nei tu e. Tai me lau sa manino ia tu lau se kuatu la whanoa. Tai tai il malo. Sui ma malu. O wale te wharongorongo ma toa. Lea tau tala no i swinga na mai le Palestine o le whamsinongo o whanunga swafa. Lau whionga le whangwhitalai. Tau te le tala noa fo i le tū ma oti o vaenga mai tū tino o le malu. O le mere le e momoli mai le ata lea. Sopo mai le tū tino la i. O se mea sao nami. Ai le uia i ala. Poi le tau tala noa i mea. A le pe ua whanangotu. Le o le mea poi le o le mea
Pe sa o le whainga le a loto a le whamisinonga e whai mai i le Palemene. Whainmele. O le te mau atu i le sau no mai ar sui. A sau, whai atu i wale lei. A whai ngā ruenga wha ofisa. O ngā ruenga wha ofisa masani. O le sui fwoi ta masani na ofisa. Te le ropo mawhauwhaunga wha ofisa e le mawhauwhau wha whipuri. Ia. Whionga ele, whangwhitalai. O vionga whangwhitalai. Ona le pe e maua tu e sa ngā i mai lo sui a le vionga sa nuanga Palemene. Le anga o Palemene ngai o sui manu le Samoa. Mio e le anga ia. Ok, lo e le se official sui manu fai. Ia, la e sa whainga lo foi official. Ia. Ale pa wale mena o kura e koe. O le mo fai ka ua kua le mene ko li poki. Ia, ma le lau whionga su de tai. E ma se sim. O lau whai atu le ofisa, e le si le fia le leila, o le whionga le di whai pule sa whaurulu ia se tasi o mtanga luenga. Official. Mali. Wewe, mau mai lau whionga su de. Ia whau lau whionga su maman. Ia o le anganga le avatu ele, e sui nei. O tūlanga fo o swinga. Le ua iei tonu. A pe o le tūlanga lea. O leo tau tilo le tasi. O a swinga e o iele maa losi o le whailau tusi o le fono. O a swinga. Mea nā lea lainga o pe ke fia maa ngai le afu. Le whaukuanga longo lua. Le whai mai, whai se kulafongo, o le whainga mingi o kulafongo, Legislation Act. Lai e le whaukuanga lua. Longo inga au mai la whaamangingo. A umbi lo le whai upu. Au kalia a sui le lama le ia pe ngai mea nga fo ile le ka fa ko ngai ia clarify ngai mea nga le o mangingo le sui nga ke mo fa sa nga lo temi lo fo sui ma won fa manino tu langa le fa pe tu la fo no tu mauna tas ona ma fa ia na fa yo so se swinga light fa punga sa pe langa ma mea a se swinga sui ele ngangol tu la fo ile fai e nā taun whamana tuatu. E vau sa no le whionga tamai tai Palemene. E leo le process le nai whai ele mea. O le awala e tasi al tanga te whai swinga na whai lautusi al fondo. Ma le loia sili, ilana whau tuanga e mai. Ai a fia lo se stanga te le mele o mai tauina. Ua a fia i la tau e leta tau na fia. Uire i el polema. Langa wala la mai o i e whai swinga o nga ia. E leo le process le nai whai e ngā luenga o le swinga mar fa sol muringo tu la fono e nga i per ka peneta faila nga luenga pe awe i tu ngong ai le fa per tasta sa loto o so se swinga la fa etete la nga sui ele nga ngol tu la fono e le mena na pasi tu el Palemene ia su maru e fon fitanai su fa la tai te fa ula vele sa longa po o te se me fia wha malama. O leo te fia so ni lo uso a whaipule. O ele ai la. O mai atu o mtoa mawhatia ele tūla o le mota. E alo temi tu lai mai whae mai lo whina ngalo. Ia ma so ni foi. Whaua mai sa noanga su maru mai si. Whaftai. Leo a wha manino mai. Leo fo e le a whionga minsta. Ele o iei se whaupunga o whai atu. Whai so se swinga. Lea i se mea whape o veaku ai. Ale o veaku me la lea fia clarify. Fa mangingo se kulafongo la me ka o so se swinga la swinga la kiki la swinga ke le paure me sa kasi e ma fai e fai la kusi o fongo o ma fai ni swinga ka lo minga ma swinga ka o ofisa e la kulanga le ngal paure va ngole o le fa kuanga le lango e lo sui a fa kuanga fa ia fa lo ma le sui se tu la no le tu matai Palemene O tatou tala noa nei le tūlanga e sui ai whawhena sui, a o a mea tala whengai ona sui. Mari e alau whiunga. Le ai ma se launga ua tala noa i mea ia na sui. Le ai ma se launga i mea ia na sui. O a mea ia na sui. O le whiliwhilinga o whamsin. O le pole whaita lia. Al perestene o le whamsin o ngā whanus. Mea o ngaonga nai rua le na mai whataita inga lea. Dala me le tau tala noa. Tala noa le tūlanga lau tele. Le ai ma se launga, ua tilo, po a mea ia sui. Ale ale tau no unga o suinga na. Rau whiunga whangwhitalai. Tai, ia, te tonu leo manino le whamanga. Whaftai no whiunga whangwhitalai. Ia le o lo manino atu langa lea o lai
e pe ona au mai le lipoti ale official fono ia o lea au mai manino o lape ale ofisa a ole mele o tano tua o tele o talia an mele so se swinga ele o vatu ise manatu ole nei tu malo paule mea ia vai po a swinga e mafai ina o ole malo si le o fai lautusi io swinga nga e tau fai a o nisi swinga i wan ngai foi swinga ia mai kongu a si la foi le teipo le ole analysis a komiki nei ngai swinga langa o mele emaili e fau kua iai inga ia ave ese fa upunga le kai pera le kula weiva ngai ele vai nga mo le fai upfao e le tatau i le fa masinonga o talo sanga e fa sanga i se fa iunga mai loilonga ale fa masinonga o fanua maswafa e pe anga foi ko mai lalo inga ngai sau no fionga le fa tanganga talo sanga i se fa sanga i se fa iunga ya pe yo ia o se me fi fa ma ma tano mai no fionga le staff sitting ia le fionga le suinga malu tu langa po ai ku ai nga a suinga fo ie fa ia ofisa o mi o misspelling o mo up me fengo fianga fa ka inga fa pe o le upu foi le safe sa afai ai se pela ko sa e fai en ko ku la o kai suinga nga e fa penal fengo mo misspellings me fa penal a o se upu o le sui o se mea e sui a ko ele winga kula fo mo ele fai Tairo fionga. Ia, te lole sino malu. Ia, se so sa perno fo, se so sa perno fo langa o le la. Awo, mai e fo mo lo temi. Ia, ole fa fa ngo fiel tato mtaupu. Langa le wa tano mai le vai nga se la su tasi le pensao no ale. Ia le minsta, ia ole va petino ale felo tu si pa pe infse ingos spellings ma mena. A se sila li potile tatia Palemene. Ele e onga me tu lai mai. Mena ia tato lo foi vai le se senga o mea. Ole tasi tatu la fontu mau. Ai tasi fo masina fatino ai petai. Ia ole winga na le le tatia el maota le poti au ili al komiti. Ele o ni spellings la le fa le ton. E me onga le tano ino tato. Ia fa o mai wa mai alu tem. Ia e fa malulu atu la o fionga fontalai. Ia ona o le ua umolo kaiminga o fa awila vea me ia ai o le dei umaku ia ngi mokunga afa fo ngi ku malo o le ai fa kuanga nga umai la ko o lo ia ile nga va ma le poko fa pikoa la ko profession le ile ku langa e kaunga wa le sau o le for terms of reference longo fa po le ase fo mai mal komiki pa o recommendation le ke vai mo dia fai mo dianga o le nga fa ku mai le chi o lo ia va nga o le afoi o ka ko kula fon kumbau e koe au mai suinga i kongol Palemene koe mai suinga i kongol Palemene e pasi aku kulanga ia pe onga ia o ai ese foi le mele anga ia le komiki ia o fau kuanga fai morianga ke alo fala u fainga luenga o le afa fea nga malu la u fainga luenga i le maoka ngi o le ua ia le fau punga le va pea e le ai se ako koa asi sira foi fau punga lai kongo o felafo ingare kai fongo ma la komiki ma la fainga lu se o ngai ia kuranga nga fo de pie e fa ole ai koe akia fa lo ngai fa upun va penga ma to tele fa ta ua fo ni se ai tu ni nga luenga le lein to faina le fo ko sa o ma desi fa upun ma fai ona vea la uo ma mai ma se fili a le nganga komiti o le fili ia fai ma uo ma mai Ia, pe yo kulanga ia mai sa wanga wa mai alu temi. Ia, o le ava tere atu I lau fionga fong ftalai. Fa fonga foi yo tu malo, ia tele anga I tulanga lo tau fai atu ai. Ia tulanga nga lewa watu ai le te nei officer. Ona olo ia foi le sasi ale al committee. Olo ia foi nai se ia o tele lola po se taipo po atu ai nga mea ia. Late stone. Ala uta watu se simea no tau iai o lo I telefoi ese tulanga mo le taipo o spelanga a le mele ka clerical errors yo menga ku nga mai fa ku nga lo ia mo la ko nga profession ele o ya il kula fo ma de fo fai mai ele pa u ai le ango substance o kula fo mo no fa ki wai le o mau le final fa mai a ko is fam kalanga ia fa malulu ku la fionga me si fo lai ku se upu fo wa o sala
ia pe pa o papa mo le kau kamari ila o ko fa fonga ia ko fa fo i mai su yo ale paka ku pa ilunga pa le kalo fa mangalo le kua ia se le o ngai ku malo lo fongia le kua ko enga ngai yaso ai ole o se leo vai vai nga le ngai ku malo manguia ka ku fongo ya malo sa no ile su malu mai le pata tu pa ilunga ia ta lo le tatu tau no tatu te mi malo longo taiao mele ia la fata ti ese nga lo nga fono mo la malo longo masano taiao